Kama kijana, jina langu ni Roger Songeri. I'm the Secretary General to the Youth Council uh, from the Gusii region. And I'm here as well as a young people, as a representative of the people, as a representative of the young people, try to condemn ile kitendo ambacho kijana wetu Morara Kebaso anahangaishwa pale nje. Sisi kama vijana wa Kisii, msitutie hamaki, tusiwe na hasira. Sisi kama vijana wa Kisii tunataka kukemea kile kitendo cha kuhangaisha kijana wetu Morara Kebaso. Kama hayo ndiyo mambo mnataka kutufanya hii Kenya, na sisi basi kama kijana, vijana wa Kisii tutasimama imara. The gentleman by the name Kebaso has not done anything wrong. He is doing justice to the people of Kenya. He is doing justice to everybody. Yale mambo ambayo kijana Morara Kebaso anazungumzia ni mambo ambayo yanatulenga sisi kama vijana na sisi kama wananchi wa Kenya. Hatutaki kuona kamwe yule kijana wetu Morara Kebaso akihangaishwa. Iwapo mtaanza hayo ma, ma, hiyo hizo vitendo vya kuhangaisha kijana wetu, basi tutapatana ana kwa ana, uso kwa uso. Sisi ni vijana wa Kisii na hatuna hatuna tatizo lolote na mtu yeyote. Wachana na kijana wetu atetee wa Kenya. Hiyo yale mambo anafanya yanaenda kulingana na vile katiba ya Kenya ina, inasema. Tafadhali tunaomba wananchi wa Kenya tusupport huyu kijana wetu, tuachane na yeye, ahamasishe Wakenya, aambie Wakenya yale ambayo yanafanyika, aambie Wakenya vile wanapata dhuluma kutokana na hii amba, serikali ambayo inahangaisha Wakenya. Asante sana. Erieta riane Roger Songeri enachire iga iga chingaki echi iga gwa address omogusii bwensi esabeta gati ya Gusii na diaspora. Omwana oria ominto Morara Kebaso nomwana osokire gotetea haki y'Omokenya kulingana na ebinto biria agokwana bionsi pi ere bire ase ekatiba ase richiko ria Kenya. Ebinto biria bionsi biagokwanera nebinto birengete Omokenya. Amatatizo gose emechando eria Omokenya abwate nere omwana oria Morara Kebaso agendererete gokwana. Igo ntagete gosaba abarai baito ba Kisii County ekemaene ki'amang'ana morasoka kororekana gotetea omwana oria, omwana oria omogusii ogotetea Omokenya. Abarai baito ba Gusii ototagete kobatebia ntwarora omosike Senator Onyonka kagotenena kago condemn ekero omwana oria atagete koba abducted. Rero iga igoro omwaroche omwana oria ominto gakorwanigwa, omora abarai ba Gusii mbarasoka other than omosike Senator Onyonka. Barai baito ba Gusii morasoka moegerere omwana oria, omwana oria nekijana giaito, he is our young man ah, naintwe toko togo togoteba ng'a oyo nere okorwanerera gose ochiire nse gosigisi na botende korwana. Ototagete nainwe kobasaba abarai ba Gusii, motenene na omwana oyo ominto morara kebaso, gekogera otenenere na Omokenya. Ayio naro natagani kobatebia ase chingaki chia bono. Thank you so much abarai baminto.